My people, una good morning o. Una happy new week. See, this morning I know you're happy. I no happy, abeg. Na Peter, because of Peter Obi, na I come, abeg. Peter Obi, una wey dey close to Peter Obi, abeg, make una help me tell am. Make una help me advise am. You see this thing wey e try, make e no try am again. Make e no try am. How you go enter canoe without life jacket? Without life jacket. No, you dey put our heart for dere, dey shake. You dey just dey play with our future, abi? Wan make we sue you? No, make we sue you. You go, if to say the water come drown you, you come drown, nko. The water come carry you go. How we go take explain? You no know say na you be our future? Eh? You no know. I no know wetin you put for mouth take talk to us o, we the youth o. But the moment wey you don talk am, we don take your word like this. You understand? Abeg, dey conscious of anything wey you dey do. Abeg, I use God beg you. No be you get yourself. Na Nigerians, the youth, the one wey get sense, the responsible Nigerians wey dey see you as president, na im get you now. The moment wey you don declare say you wan come save us for the hardship wey APC government put us, na that day your life come dey our hand. You understand? Abeg, we dey carry you like egg. We no wan make you fall. You come dey waka anyhow. Wetin dey sup? Wetin dey? You just dey play with our future. You know how many people future you dey play with so? You go enter canoe, you no wear life jacket. You wan make water carry you go. Make carry you go where no. You no wan make the plans of the enemy come to pass. God forbid, no come to pass. Abeg, Peter Obi, no dey waka anyhow. No dey waka anyhow. Dey care. Abeg now. When I see this thing, say, even my heart come dey beat. Wetin? Eh? Ah, calm down. Calm down. Na you still be the reason why people never still go. Many people now no go dey queue for where they collect visa. Some people wan wait how next year wan, because they know say, yeah, they believe in you. Na you be our future. Even some wey dey abroad sef, they wan even come back. Because no be everybody for there still dey happy where they dey. No be all of them still dey make am. Some wan even come back say if you don enter, because everywhere don stew. You just dey enter canoe without, wetin dey happen? Abeg, no do this kind thing again. Abeg. Abeg. Ah, ah. Abeg. I come beg you this morning. This one no suppose funny. It's not a joke. Una wey near am, abeg, una advise Obi, make e no dey waka anyhow. Make e no dey waka, make e no dey play with him life. In fact, na we get your life for you, abeg. Your life is very important to Nigeria. You the one wey get sense for inside, is very important to us. E no be say e dey important to campaign now. We for keep you one side, make you dey one place. We dey protect you there. But you need to go, even if as you wan waka, abeg, dey conscious. Take caution of where, abeg. Ah, you get mind to even stand for inside canoe. If the thing go, water come go down. I hear say you go where flood dey that day. Abeg, no you go where near flood dey again. Abeg, Peter Obi. We know people wey, no be you, we know say you get good heart. If you wan send something to them, you fit send your people make dem go give am. No dey waka go where water dey. Oh, you no know where, you no know, you no understand. You know now wetin dey happen. Ha! You dey, many Nigeria, millions of Nigeria youth na dey your hand. Na you take dey play so. Na you take dey play so. You get mind o. Enter canoe stand. You no even wear life jacket. No do this thing again o. Abeg, abeg. I use God beg you. No dey waka anyhow. Thank you, sir.